i le agaga faaloalo ma le agaga maualalo nei vaega o le aso. Ia, e faatalofa atu ai i fita faafogafoga o si o tatou atunuu pele Samoa. Ia, e ala i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Keriso. Malo le tauatai, ia, malo le faatoatoa. Talofa foi i le paia maualuga o si o tatou atunuu i tafaau ma aiga o faleupolu, tua ma tausi, ia, aemaise le malosi o le nuu, tatou tupulaga talavou. Talofa i ministries eseese, aemaise foi le susuga i le Faatonu, ia, ma lenei foi alaata o le Global Kingdom. Ia, o faaauauina lenei o le tatou auaunaga, mai lea aso i lea aso, mai lea vaiaso i lea vaiaso. Ia, viia le Atua ua maua lenei laolao, o le agaga faatalofa lea. Ia, talofa, talofa mai, talofa lava, ia, afio maia. Mai lou finagalo tatou faasoa faatasi. Ia, o le a foi se feau faaleagaga mai lana upu mo tatou. Ia, ina ia maua pea se faamalosi faaleagaga aua le tatou tapusao folauga faaleagaga o lo o fai nei. Ia, e le lagona, o le a tatou talamea faasolo, o le a tatou tatalo i le Atua. Ia, fesoasoani mai Lona mana ma le agaga, ia aua se faamalamalamaina o Lana Afioga. Matou i ai o luma le Atua Paia, le Atua Mamana, le Atua Mamalu, le Atua Silisili Matou tatalo ma le agaga faafetai tele ona o le meaalofa o le ola. Faafetai lenei aso fou ma le ola fou. Faafetai i lau faamalologa, faafetai tele le Atua, ia, i le avanoa ua e faataga ai matou, matou te talanoa i lau upu, ia, e maua ai se faasiligamalosi faaleagaga mo matou lau fanau faatuatua. Ia, matou faafetai i le faaolataga na tapena e Keriso, aua le fatu lea o le talalelei, ia, o lo o matou io ma fonoina, ina ia ola ai lau fanau faatuatua. Matou valaau nei i vaega le aso, ia, o a ni o matou sese ma faaletonu, faamagalo matou i le toto o Keriso le taulaga o le togiola. Matou valaau nei i vaega o le afiafi, ia, faatutumu maia lau auauna mai matou, faalogologo i le mana o le agaga, matou faalogo i lau upu le Atua, faamalamalama mai, fetalai mai, lui mai, ia, ina ia fai lea ma tapusā o le matou folauga faaleagaga. Matou tatalo, tatou ma oe le Atua, faamanuia i latou uma e au atu i ai le faasoa lenei aso. Ia, ia faamanuia foi lau auauna e vaivai ma valea, ia, faamalamalama lau agaga, lau upu. Ona o Iesu le matou Alii ma le Faaola, ia, ua matou ole ma valaau atu ai nei. Amene. Ia, o le a tatou faitau se vaega o le Afioga a le Atua mo tatou nei afiafi. Ia, mai se faamalosi mo tatou. Maua le tatou tusi faitau i le tusi mai le Feagaiga Tuai, le Isaia le mataupu e 5. Ia, ona nai fuaiupu, fuaiupu muamua faagata le fuaiupu e 7, ou te fia faitauina. Isaia le mataupu e 5, le fuaiupu muamua faagata le fuaiupu e 7. Ia, o le a ou faitauina. Faafofoga maia le upu a le Atua. Seia ou pese atu i lau pele, o le pese i lau pele i lana tovine. Sa i lau pele le tovine i le mauga lafulemu lava. Na ia matuā eli ai, ma aoao ai maa, na ia totō ai foi le vine Soreka. Na ia fai foi le olo i ona totonu, ma ia foaina ai le tuuga uaina, ona faatalitali ai lea o ia, ia fua mai ni vine, a ua fua mai ai vine leaga. O lenei, o outou o e nonofo i Ierusalema, atoa ma tagata Iuta, inā faamasino maia ia te au ma lau tovine. Se a ea se mea e toe faia e lau tovine, ou te le i faia? Se a foi le mea ua fua mai ai vine leaga, Ae ua ou faatalitali ia fua mai fefine lelei. O lenei, ou te faailoa atu ia te outou le mea ou te faia i lau tovini. Ou te avaeseina lona ai, ona aina ai lava lea. Ou te soloia lona aupā, ona solia lava lea. Ou te faatafunaina ia, e le salaina, e le teuteua, ae tutupu laau tuitui ma laau talatala. Ou te fai atu foi i ao, aua ne i totō ai ni ua. Aua o le tovine le lii o Au, o le aiga Isaraelu lea. O tagata o Iuta foi, o lona faatoaga lea, na ia fiafia i ai, ina ia faatalitali i le faamasinoga, faauta foi o le fasi tagata na ia faatalitali i le amiotonu, faauta foi o le uiō. Faamanuia tele mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia, tau ina ia faamatala loto le agaga o le Atua i ana Afioga Mamana ua e faafofoga ma tatou faalogo ai, ma tumau atu pea ia te ia lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau lava. O le mataupu ua masani ai lau faafofoga Samoa ma paaga, ae manatu ua toe aumai foi e le Agaga o le Atua lenei feau, tatou te toe faalogologo ai ma maua ai se faamalosi faaleagaga mo oe ma au. O le se manatu autu e pei ona tau tuufaatasi ai se feau i le nei faitauga tusi, faaupuina o le leaga o le fua ma o le le fua mai o olaga. The danger of unfruitfulness. E leaga le le fua mai o le olaga, pe o le leaga. Danger of unfruitfulness. O le faamoemoe lea so o se tagata fai faatoaga lava. E ala ona fai lana faatoaga ina ia maua ni fua lelei, ina ia fua tele mai, e le gata e faamalie ma fiafia ai lona loto, faaosofia ai lona agaga fia galue pea, ae faamoemoe e tua i ai, maua ai le taumafa, maua foi se tupe pe a faatau e tausi ai le aiga. Ae sili lava ona viia le Atua i le foafoaga, aua o Ia na te faatupu, aua e toto ma fui e tatou, ia o le Atua na te faatupu mea nei e tau faatoaga. E le toe tau faamatalaina natura fai faatoaga, fai togalaau aina. E faapena, e i ai le faamoemoe. So se tagata ala e fai le galue faatoaga, o i ai le purpose, o le faamoemoe, ia maua ni fua se tele. Peitai faapena le feau, talanoa ai le perofeta Isaia ia Isaraelu aemaise le pito ituaiga e lua ia Iuta, Iuta ma Peniamina, sa Iuta. Pei o lo o faatatau i ai le tovine lea a le Atua. Sa faapena ona filifilia e le Atua ma le faamoemoe ia fua tele mai ai. O le purpose la a le Atua i lona nuu lea, aemaise ituaiga lea o Saiuta, is to bear much spiritual fruits in their lives. That is God's purpose in His people, to bear much spiritual fruits in their lives. Pei o le faamoemoe o le fai faatoaga. O se tala e tau faatusatusa, o se demonstration faaaoga ai, pe se tala e pei o se faataoto e tau faailoa ai le mafutaga mafana a le Atua ma Lona nuu o Isaraelu. Ia, ma lona faamoemoe na tapue ai, ma le faamoemoe na avaeseina mai ai mai le agasala i Aikupito. Faamoemoe na totō ai i totonu o eleele fanua o Kanana. Lea la e tau faamatala i i, ae talofa e pei ona tau faailoa le perofeta Isaia. Ua leaga le faamoemoe, ua le tau lau o le faamoemoe o le Atua. Leaga o lona lea faamoemoe, ia ola faapaiaina ona tagata. Ae peitai, ua leai ni fua faaleagaga. Le tovine na aumai mai le agasala, le tovine na faamamaina i le upu a le Atua, na tovine na taitai ma faamanuia, faauu, ave i totonu o le nuu o le folafolaga. Ma lona faamoemoe o le a toto ma tupu ma ola ma fua mai olaga e viia ai o ia, e malie ai lona finagalo ma faapena ona manuia ai nisi tagata, aemaise lava tagata nuu ese. Ae peitai, ua le o lea le faamoemoe. Pei o i ina lea e tau aumai ai se feau o le leaga o le le fua mai o olaga. O le leaga, danger of unfruitfulness. E iloa i se a le leaga o le le fua o le olaga? Ia, e iloa i le tala a perofeta Isaia tau faamatala ai le tiga o le finagalo o le Atua. Pei e tolu nai mea ia e tau vaevae ai le faitauga-tusi, tau faailoa ai le leaga. Afai se faamoemoe ua le taunuu, e tiga, e afaina, e le fiafia le tagata e ana le tovine. Pei faapena le ata o le Atua ma le la mafutaga ma lona nuu. Tagata ia na ia filifilia e fai ma ona tagata, ma ona nuu, ma lona faamoemoe, ae peitai, ia ua le ogatasi, pe upu a le atunuu ua le ogatasi le futia ma le umele. Ua ese le mea e i ai olaga, ese mea ua i ai le finagalo o le Atua sa faamoemoe. Lea la e tau faamatala Isaia, o le tovine a le Atua i lona nuu. Fai mai o le tovine na fili, ae o le mea ua tupu, ua maumau. O le point muamua lea e taua le fuaiupu muamua ma le lua, pei ua maumau le tautiga ma le faamoemoe o le Atua, po o le faifaatoaga lea e talanoa ai le tala faatusatusa. Danger of unfruitfulness, it loses master's labors and purpose. Ua lusi, maumau le tautiga, a lea fai mai le tala a Isaia i le galueaiina o le tovine lea. Fai mai, sa i lau pele le tovine i mauga lafulemu lava. Na ia matuā eli le ai. Lua, mai na ia matuā aoao ese maamaa i totonu se i faamalu le eleele. Tolu, mai na ia tōtō ai le vine soreka, vine lelei. Fa, na ia fai ai le olo le ogatotonu. Lima, na ia foaina ai le tuuga uaina. Ola le tele o mea na tapena e le tovine lea, ina ia faamoemoe ia maua mai ni fua ni vine lelei, ina ia fai ai se vine, sua le vine lelei, e malie ai ma fai ai le finagalo. O le ata o le tagata fai toga laau o le vine, pei ona masani ai tagata Isaraelu. Lea ua tau faamatala, fai mai na maea loa ona tapena mea na, i le tau faatinoga o le tovine, mai, mai le fuaiupu lena e lua, ona ia faatalitali lea o ia, ia fua mai ni vine, ae peitai, ua fua mai vine leaga. O le natura lena pei ona ou fai atu i le amataga, faaletagata faifaatoaga. Ae afai la e faatali atu e fua mai se laau na ia tigaina e fai, ae fua mai e le, e le malie lona finagalo, e tiga le finagalo. Ua maumau lona tautiga i le la ma le timu, tau faamalu, tau velevele, tau matimati, ina ia fua manaia. Sau faatalitali ma vaavaai pe a ni fua. Ae o lea ua faamatala e Isaia, le ata o le Atua, le nuu sa ia tapueina olaga faaleagaga. na ia pulugiina o latou olaga i le upu ma le tulafono, i le omai ma le agasala i le mea sa ola ai Aikupito. E le faigofie ona tau pulugi olaga. Lea lava e omai ai ua oo lava i totonu o le nuu, ae o lo o lualuagia lava. Lea la na ia tuu i ai le tulafono faamama le upu, tuu i taitai, ae faatali loa le Atua po o a ni fua o olaga o tagata Israele. Ae peitai, talofa e, ua siliga taliseu le finagalo o le Atua. Le ala lea e fai mai ai Isaia, se ua maumau, ua lusi le tautiga. Se vaai le tele o mea na fai ai. Ae pe a tatou vaai i ai le faatinoga o le tovine lea, e le faigofie le mea na aveese mai ai Aikupito, 400 tausaga o pologa ai ma le aumaiga. Sa faapena na tatala e le Atua le sami ulaula, auā o le oti luma o le oti tua, toe faasao mai, aumai le vao, faapena foi ona ona na fua mai lava olaga e matua leaga, lea na iu ona feoti ai le toatele. A o nisi na totoe mai o a latou fanau na faaulufale le nuu, ae o atu ai totonu, sole e fua mai lava olaga i fua leaga. E le i faalogo lava ma le usitai lava i le Atua aemaise o auauna a le Atua. O le ala lena o tatou matamata i lenei aso, toe aumai e le Atua le feau lea. Le faamoemoe lena kerisiano na fau ai le tagata. Faalatalata mai le feau iā tatou nei nuu ese ua faaolaina. Auā o lea ua avea i tatou ma vine, ae fai mai le tala i le tusi o tatou o lala o le vine moto, a ua aumai le lala o le vine moto faapipii i le vine fanua. Lea la ua mafua ai ona tau tatou o ni tagata o le vine a le Atua faaleagaga. Ae faafetai e leaga o le faamoemoe lava ia o le Atua mo Isaraelu. Ae ona o le le fua olaga ma le leaga ma le le usitai, na ala ai na manuia taua. E ese le tele o le faamanuiaga lea ua tamaua Samoa ma le au faatuatua lea ua faapipii mai taua, ia ma avea ai taua o tagata o le Malo o le Atua, o taua o tama fai o Isaraelu faaleagaga a le Atua. Ae o lona foi lea faamoemoe mo oe ma au lenei taeao, ina ia fua mai o tatou olaga, lou vine ma lou vine, o ta vine sa matuā olopalaina i le agasala. Sa leai se fua lelei, na o fua leaga e viia ai le tiapolo, o tatou olaga soona fai, tatou olaga agasala, tatou olaga le faalogo ma le le usitai i le upu a le Atua. Ae peitai ina ua feliuiaina i tatou i le mana ma le talalelei ma o tatou omai totonu, se ese le maualuga o le faaea a le Atua. Ua tau ai oe ma au o taua o vine o le faatoaga a le Atua, e ui lava o taua o lala o vine vao, ia, a ua vine fanua pipii tatou mai Isaraelu. Leaga le, le ala lena, e ese le taua. Mo oe ma taua, e i ai le faamoemoe na faaola ai oe e le Atua. Taua na leaga ua lelei faapipii, o le faamoemoe lava lea tasi a le Atua. Mo oe le uso ma tatou, ia bear much spiritual fruits in our lives. E lea ua aumai tatou i le maliu o Keriso. O le maliu lea o Keriso, e le o ni toe maliu tanumia ma toe tu, o lea ua maua ai le talalelei, ua tatou faalogo, pai mai le Agaga Paia e feluiaina o tatou olaga, ina ia suia o tatou olaga. Lea la ua manuia ai tatou. Ona mai lea le Atua, o lou faamoemoe na kola ai outou i lau faaolataga, ina ia fua mai outou olaga i ni fua faaleagaga. O le faamoemoe lena Kerisiano. E le o le faamoemoe o le aumai o tatou i i tatou nofonofo ai. Ia ma pe tau te ola pe o tatou olaga atu ai. Manaia le faamoemoe lena. Toe faamanatu ia taua le maualuga o le valaauina, le maualuga o le alofa, taua sa le i ai i le polokalame a le Atua, nuu ese, a ua ta i ai i totonu ona o le alofa tunoa, grace of God. So la, se faamanatu ia taua lenei aso, pe afai e le fua o taulaga faaleagaga, Ua maumau le taimi. A lea e fai mai le tala le fai uma lona uiga pei ua sa'i le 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 galue fanua lea. O le Atua lea i lona nuu. Kigaina e fai mea uma, fai mea uma. A lea e leai se fua. Faapena uma lava taua. Ae te iloa le tagata na ia na ia tapenaina o tavine ina ia fua mai. Toe manatu lava sa taulo Keriso. Toe manatu i le Alii o le tafoafoaga. O ia na faia i tatou, talofa e. E le i faigofie le galueaiina o ta, o tavine, fanua na tatou ola ai, na sau i le lagi, alu i le satauro, alu i le tugamau, toe sau. O le faamoemoe ina ia matimati faaleagaga tatou i lana talalelei. Le pai atu le Agaga Paia, tau faigalulue uma ia peresona e tolu o le Atua, Tama, le Alo ma le Agaga i le tautapueina o tatou olaga. O le faamoemoe ia fua faaleagaga tatou olaga. Aisea? Mo sona viiga, for his glory. Yeah. Aua ne i ia tatou, o mea la e fai e le tagata ua fua faaleagaga le olaga, o mea na e viia ai le Atua, e tau ai le Atua, e malie ai le finagalo o le Atua, ona aoga lea o le maliu o Keriso i luga o le satauro. Leaga o i na fufulu ai o tavine palapala. O le vine lea na toe faafesootai ai tatou ma le Atua, ina ua taoto le agasala, ua va tatou ma le Atua, ua le mafai ona tatou au atu le mamalu o le Atua. Ae o le satauro o Keriso na toe faalava i le gap lea, ma totogi le agasala, na ala ai ona toe maua lo tatou avanoa, ma ua toe apae i to tālala iā Iesu o le vine moni, ma e pau lea o le tagata e mafai ona ia toe faafuaina o tatou vine ma o tatou lālā ua le fua. O Iesu Keriso e ala i le tatou pipii iā te ia. Le lea saunoa Keriso i ona soo i le vine moni, o au o le vine moni, o outou o lālā. O lou tama le galue vine, o lālā uma e pipii mai ia te au e fua tele mai. O lālā e le pipii mai ia te au e leai se fua, ae ou te sala i seina. O Iesu Keriso o le vine moni, Samoa ma le au faatuatua, o a mai lou olaga faaleagaga, o a ni fua, o fua ea lou lālā, o fua ea o tatou olaga faaleagaga. Talofa e, e le i faigofie le tapueina o tatou vine ina ia fua mai. A o lea le pepe, so lea le faamoemoe, o le faamoemoe lea na tuu ai oe e le Atua i luga o le lalolagi. Faamoemoe lea na aumai ai tatou i le lalolagi, ina ia fua tatou olaga, ina ia fua atu ia manuia isi tagata, ina ia fua atu isi tagata, ina ia manuia isi tagata. Faapena na process e le Atua tatou olaga. Ia, o lo o faatalitali mai le Atua na fai puna mai ona sau lea o le galue fanua nofonofo ma faatalitali ma vaavaai pe o a ni fua, ae ua tei le galue fanua. Vaai atu o lena o fua leaga, le ala lea na tiga ai lona loto. Faapena Kerisiano, ua uma ona valaauina taua o lo o nofo lo tatou Tama i le lagi, Lona Agaga Paia ia i tatou ma vaavaai o a ea ni fua. Ia, te le fesiligia lou olaga, te le fesiligia foi lou olaga, ae te iloa oe, e silafia lelei e le Atua fua o tatou olaga. Ae ese le manaia o le tagata e fua le olaga faaleagaga, e ola faapaiaina. Ia, i ai foi isi taimi, ia, e, e, e tatou te talanoa, a o fua le olaga e le fetau, e le make sense. Afai e te talk ma le walk and talk, ia tutusa le mea ta te talanoa ai i le upu ma o tatou olaga, ia vaai mai le lalolagi, e fua o tatou olaga, e paia o tatou olaga, e paia le tatou gagana, o a mea uma tatou te faia, leaga o taua o lala, o tusi faitau a le lalolagi. Ia, o le mea muamua la lena, aua ne i galo, ua maumau le tautiga o Keriso na maliu ai, pe afai e le fua o ta olaga faaleagaga, ina ia maua ai sona viiga, a o oe o lo o fua pea ma taufuifui, keep it up, pipii pea, ae afai o taua e le i ai se fua o le olaga, pe, penā foi a toe le faamasino, mai Iesu, pipii mai, abide in me, remain in me, then you will bear much fruit. Ia, faia Keriso ma o ta piitaga i lenei vaitau ina ia fua tele mai o tatou olaga faaleagaga ina ia aua ne i maumau. O le mea lona lua e leaga ai le le fua mai, danger of spiritual or unfruitfulness, fuaiupu e 4 ma le 5, it hurts the master. E le gata na, na maumau le tautiga o le galue fanua, ae fai mai na tiga ai le finagalo o le matai, le galue fanua. E iloa i se a? A lea fesili le, le, le faamatalaga o le fesili faale-Atua i lana tovine o Isaraelu, fai mai a le fesili na fuaiupu e 4 ma le 5, mai se a ea se toe faia, se a ea se toe mea e faia i lau tovine ou te le i faia. O mea uma ua ou faia ma lou tovine o Isaraelu. Ua uma ona ou laveai, ua uma ona ou taitai, ua uma ona ou puipui, ua uma ona ou fafaga, ua uma ona ou faamama olaga, ua uma ona ou tuu i totonu o le nofoaga. Sa Kanana, avaese uma nai tagata sa Kanana ae aumai tuu i totonu, mea uma aai, feinu, nonofo ai, mea latou te le i mafaufau, latou te le i. Le ala lea sa'i ai le finagalo o tama mai, se a se isi mea o totoe ou te le i faia, mea uma ua faia. Se a foi le mea ua fua mai ai le vine leaga, a ua ou faatalitali ia fua mai ni vine lelei, o le saunoaga a le tagata ua tiga le loto. E faapena foi oe, pe a e faatalitali i lau laau ma lau vine, lau moli, lau, lau, o le a se laau te totoina e faatalitali e fua mai. Ae leai se fua na o fua leaga, e te fesili, ah, sorry. Ua uma le fekeleisa, uma lau faamalu, uma, uma na faga le vailaau insect, a lea e leai se fua, tai faapena le sa'i. Ua sa'i le toasa. Finagalo, se a se mea o totoe uma mea na fai e lua, se a se mea ua fua mai ai vine leaga, a ua ou faatalitali e fua mai ni vine lelei. So le ua oo lava i taitai o le lotu i Isaraelu, Iutaia, ua oo i perofeta, ua influence uma le agasala, ua alu uma i, i le i vaivaiga, ua le fesili tupu sa i ai i le Atua sa latou osifega, a ua fesili tupu nuu faapaupau. O le danger lena o le le fua olaga na pei na sa'i ai le finagalo o le Atua. Ona o le olaga agasala, la e nofo atu le Atua, la e faatalitali atu le Atua i lana vine, ae o saili i o, saili i o fesoasoani. Le la na omai fai a latou, a latou a taulaga, fai a latou o ifo i tupua. A le saofai le Atua, ua leai sona viiga e maua i ona tagata. Ma le fesili tonu mai, o lenei ou te faailoa atu ia te outou le mea ou te faia i lau tovine. O le sa'i a le tagata ua tiga le loto. Faapena le Atua iā Isaraelu. A te iloa le Atua, e ese le alofa o le Atua iā Isaraelu. Po o le a le leaga, ae e alofa pea le Atua. Fai mai le Atua, vaai la ia i le mea o le a ou faia iā outou. Ae mulimuli ane, e uma lava ona faasala e le Atua. E toe laveai lava e le Atua, leaga o le Atua o le Atua tausi feagaiga. It hurts a master. Te iloa oe Kerisiano ma le tatou, afai o lea ua ta faaolaina ua ta i totonu o le aiga o le Atua, ae le fua tatou olaga, ae tatou ola pea le agasala, ae ese tatou talanoa i le upu, ese le mea tatou te ola ai. Te iloa oe, e tutusa lona le fiafia ia Isaraelu, faapena foi ma au ma oe. Aua a le fua lou olaga, e ala i mea ou te faia, e ala i lou savali, o lau tautala, o mea uma, afai ou te tautala e le fua lou olaga, e tiga ai la le finagalo o le Atua. Fai mai, oi sole, e leai se, le a se isi mea o totoe. Uma ona ou maliu i le sa tau le faamagalo, ua uma ona ou faia mea uma, tuu atu le faamoemoe ola mo outou. O e fai numalaga ma soo. A lea e leai ni agaga, e leai ni, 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 ni mea fou, leai ni fua o outou olaga, e matua sa'i lava le Atua ia au, pe afai e le fua lou olaga. Ia manatu foi faapena mo oe, ou te le faamasino, ae na ona lui tatou, e faapena lona finagalo, e tiga lona finagalo, leaga o tatou o tagata valaauina. Tatou na totofi, a fai mai le Tusi Paia, oe e te le i fanau e le i fau e le lalolagi, a ua uma ona fili oe e le Atua e fai ma ana auauna. E mamao ia le tofa na fili ai tatou, ma le faamoemoe ia sui fua mai olaga, Viia le Atua i mea uma tatou te fai. Ia ma manuia ai nisi, ae afai e leai, ona iloa lea, e tiga le finagalo o le Atua ia lui ia te oe. O a mai tatou olaga, i ai e se fua o lou olaga o maua, le a e se mea e faia e viia ai le Atua. Tele foi a tatou nisi taimi, ia, tatou te faia ai toe sue a tatou viiga. Ua tele na fao tatou le viiga o le Atua. O tatou galulue mo le tatou viiga, a o au, o au, o au, ana leai a. O le a la se viiga o le Atua o maua i lau tautu? O a mea na e te faia, ia ua fao e tatou, ia e manaia foi le faamanatu. O le viiga o mea tatou te faia mo le Atua. That is God's purpose in our lives, to bear much spiritual fruits for His glory. Faamanatu Kerisiano, manaia le olaga ua fua, ae fua i le loto maualalo. Ave ma le Atua le viiga, ae aua ta te faoina le viiga o le Atua. So that's another point. The danger of unfruitfulness, because it will be, it hurts the master. E tiga ai le loto o le finagalo o le Atua. Ia, Kerisiano, aua ia ta te faia se mea e tiga ai le finagalo o le Atua. Aua ia ta te faoina le viiga o le Atua, e tiga ai le finagalo o le Atua. Aua ia ne i o ta faamasino atu ma ia ae ia atagia o tatou olaga, ua fua o tatou olaga i le savali, tu ma le tautala, ina ia afaina nisi la i fafo i le faaolataga, aumai totonu. O le mea lena e fia vaai ai le Atua. Ia, aua ta te faatiga i le Atua. Ia, aemaise lava lona persona o le Agaga Paia. Leaga o le agasala lena e le faamagaloina. Pe a ta faatiga i le Agaga Paia. Ia, ma le point mulimuli le e fia faamamafa. Fuaiupu e 5 ma le 7, na e faailoa ai le leaga o le le fua mai. Ia, lena e le gata na maumau ai le taimi o le matai, lua e tiga ai le finagalo o le matai, fuaiupu e 4 ma le 5. O le fuaiupu e 5 ma le 7, it will be punished by the master. Lala ia na le fua, ma olaga ia na le fua Isaraelu mai le Atua, ua tiga lou loto ma mau lou taimi, ae o le le au tago la e faasala outou. O le ou te faasalaina, a, ona o le Atua o le Atua paia, o le Atua e faamaoni, o le Atua o le alofa, o le Atua e fuā, e tiga lona loto, leaga o tagata na ia fili, a le fua mai olaga o lona nuu, e ifo i tupua, e saili i tupu le faaolaina, tagata e le iloa le Atua latou fesoasoani, ua latou soli le Tulafono. Le ala la lena mai le le Atua ou te faasala, e le avea outou faapea o tagata o lou nuu, ma mea ou te salu ai lalo o kapeta o lou tosa. Ou te faasala ia te outou, mai lea ia le tala a le tala a Isaia i na fuaiupu 5 ma le 7, o le finagalo lava lea o le Atua mai, ou te avaeseina lona ai, ona aina ai lava lea. Uiga, ua leai se protection mai le Atua, na i ai le protection, e i ai lau puipuiga ia outou, a o lea ua avaeseina le ai. Ia, pe mafai foi ona faamatalaina i le pa o Ierusalema sa siomia ai le nuu le aai. A fai mai ou te avaeseina, solo i lalo, lea na faataga ia nisi o nuu le talitonu i le Atua latou te faaleaga. Lua, ou te soloia lona aupā, ona soloia ai lava lea. Tolu, ou te faatafunaina o ia. Fa, e le salaina o ia. Lima, e le teuteuia o ia. Ono, ae tutupu ai laau tuitui ma laau talatala, ma ou te fai atu i ao, aua ne i tōtō mai ni ua. O le O le order lena o le tosa o le Atua i lona nuu o Isaraelu, aua o le uiga lena o le tala faatusa lea, o le demonstration lea i le vine ma le, ma le fai ma le fai faatoaga po o le master o lo o faatatau ia Isaraelu ma, ma le, ma le feagaiga ma lo latou Atua. Ina ua leaga olaga, le fua olaga, o ese ma le Atua talu le agasala. La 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 le tupu mai le Atua, ou te faasala ia te outou. ou te le toe teuteua outou. Ae faapefea na tatou iloa na faasala? Ioe, e matautia ia le mea na oo i le tupulaga o le nuu lea. O e na le faalogo, a lea na faatafea le isi 10 ituaiga 10 o Iuta, o Isaraelu i luga i Asuria, faatafea ave faatagata o taua. O le toasa lena o le Atua. A o ituaiga e lua pito i lalo o Israel, lea na faataga e le Atua i lana pule Papelonia po o Nepukanesa ma ia latou kiligi, faatamaia, susunu le malumalu ma le aai, solo le pa. E le i pepelo le Atua i lana saunoaga, e faasala, ou te faasala. O le character lena o le Atua, o le Atua o le righteous judge. E le i faapea, na faapea ai sala e le kea mai, e alofa le Atua ia tatou. Ae ioe e alofa, ae faasala muamua e le Atua. Lea la na tatou vaai, e le itiiti le sala, le toasa na sasaa i luga o le nuu lea o Saita. Na ave le isi 10 i luga, ave le isi 2 i lalo. Ia na tatou vaai 70 tausaga o pologa, o faasala, ia ma ola i lalo le taitaiga a na Malo ma na nuu. Ae ui o lea, se ese lava le Atua, o le Atua e tausi feagaiga, o le Atua e faamagalo, o le Atua o le alofa. E le i faavavau ai pea ona toasa le Atua ia Saita ma lona nuu. Na uma loa le tausaga, le taimi na tuueo ai ma le 70 tausaga, mai le Atua o le a toe faafoi outou i le nuu. O le a ou tago atu e toe aumai outou, toe teuteu ma toe atiae le nuu o Ierusalema, lo outou aai Iuta. O le tulaga la lena Samoa lenei afiafi, ma le tatou faasoa i le leaga le mea e tau o le le fua mai, o le olaga faaleagaga. Ia, lea ua tatou vaai le gata ina tiga ai le finagalo o le Atua, le gata na maumau, ua claim e le Atua pe ua blame e le Atua ua leai se aoga o lona tigaina. Ae le gata i na mai le Atua ua toasa ou te faasala. E le i pepelo le Atua na happen uma mea na i le tovine o Israel. Te iloa oe Samoa, e le faapea na o Israel. Lea ua tatou i totonu o le aiga a le Atua. Ae afai e le fua foi o tatou olaga, afai e leai se viiga o le Atua i o tatou olaga ma tatou mea e fai, e i ai foi le toasa, e tiga lona finagalo ia taua, ia, aemaise na te faasala foi ia taua. Faasalaga lea na ave, ae faafetai na toe laveai. A o nisi na oti ai i Papelonia, nisi na oti ai i luga i Asuria, ona o le le faalogo ma le le usitai. Na o e na te faasalamo ma toe usitai i le Atua, na mafai ona toe aumai i totonu. Lea, na aumai i totonu i i le aai o Ierusalema ma Iuta, leaga le i ai le faamoemoe o le Atua i i se i toe tapena ai, leaga o i e tatau ona fanau mai ai le faaolataga, fanau ai Keriso le faaolataga, ina ia toe alu le sa taulu o le faamoemoe, maua lea o le sootaga a le Atua ma lana tagata ua le iloa, e ese le mamao le tofa ma le silasila a le Atua na ia tapena ai lenei faaolataga, toe faaae mai le tafailanga ina ua faaae mai ia Serupapelu, toe faaae mai le isi vaega ia Esera, ae toe omai Nehemia ma le vaega mulimuli, se i toe tapena le aai ua malepe, se i toe fau le malumalu ua malepe, se i toe fau le Tulafono, ina ia toe tapue, leaga la e silafia e le Atua, o lea e tapena ma agai mai le foafoaga o le fia mai o le tupu liutino tagata, ina ia ola ma soifua i le tino ma alu le sa taulo faataunuu le faamoemoe, se i toe laveai mai tatou ina ia toe fua mai o tatou lala maua ai sona viiga. Ia, o le ta faasoa ma Samoa ai lenei afiafi. E faapena foi taua. Aua ne i galo ia taua, e le okomeki ona tasao mai le toasa a le Atua. Tatau ona tafo'i le faaolataga. I latou e le i talitonu lava ma talia Keriso, e tatau ona tatou fo'i i le taimi nei manu o i ai le avanoa. Pe a tatou faamaualalo, tatou salamo ma talia Keriso. Leaga o lo o i ai le toasa o lo o faatali mai. Tatou foi o lo o i ai i totonu o le faaolataga e le fua lava, e tatau ona fua. Aua mai le tala i le Salamo mai lale, o lala uma e le fua e sala faaninii ma togi i le afi. E i ai foi lo taua faasalaga, usoe, tuafafine, la e faatali le toasa o le Atua. E le o komeki ana tatou sao uma le lagi, e i ai le toasa, e i ai le lepa afi e faavavau, e i ai le manuia e faavavau. O lala uma e le fua ma leai se viiga o le Atua, fai mai o le a faaninii. Ia, o lo o talanoa, e i ai le faamasinoga mo i latou, o e latou te teena le maliu o Keriso ma le faatuatua i ai, o la e faatali mai le lepa afi. Ia, Samoa e, faafefea na fua o taulaga pipii ia Keriso Iesu. Ia ta saili ia Keriso Iesu. Pau lava lea o le pogai, pau lava lea o le mafuaaga e maua ai o ta faaolataga, ia ma toe fua mai ai o tatou olaga faataga le Agaga Paia, na te feliuiaina o tatou olaga i totonu, ina ia fua tele mai, sui mai totonu o tatou tagata. Ona atagia mai lea i fafo, fua o tatou olaga i lala. Aua e te fiu ae tau faafua i fafo foliga le lala ma o tatou olaga, ae afai e le sui mai totonu, e le mafai ona atagia i fafo. Ia, o le ta faasoa lena i lenei aso, o le leaga o le le fua o tatou olaga faaleagaga. Ia, la ua faailoa le au Isaia, ia, pei ua maumau ai le tigaina ma le alo o Keriso i luga o le satauro, ina ia sui o tatou olaga ma paia o tatou olaga, ae fua mai lava o tatou olaga i le agasala ma vaivaiga. Lua, e tiga ai lona finagalo, e hurt, pe afai e fuā lona finagalo, tatou nuu ese, lea foi ua aumai le avanoa, ia ua tatou sikaili foi pei o tagata Isaraelu moni. Leai o tatou o lala o le vine motu, o le vine vao, ua faapipii, a amuia oe, maua le avanoa, aua e te faatiga. E ala i o tatou o ese, tatou fua mai o tatou olaga. Tolu, ia, tatou prepare, lea fai mai le tala i le tua, vaai la ou te faasala. A lea na faasala, e faapena foi taua. E le taimi e faasala ai taua, la e faatali le faamasinoga, e le tumau tatou le lalolagi lenei. Mea na i ou lima e te faamoemoe e te ola ai, e leai se mea o mea na. Seivagana lava Keriso Iesu, ua fanau fouina lou olaga, ma ua nofo tupu le Keriso lena na maliu tanumia ma toe tu i lou loto, ma e suia lou olaga ma fua mai lou olaga, maua ai se viiga o le Atua, manuia ai nisi tagata. O lena, ia, Samoa ma le tatou faasoa lena i lenei afiafi, ia, ia fua pea o tatou olaga e ala i lo tatou pipii i le vine o Iesu Keriso mai Iesu au nei le ala, upu moni ma le ola. Ia, e le sao atu lava se tasi i lou Tama i le lagi, pe a le ui mai ia te au. Ia, se faamanatu na, se faamalosi lea mo tatou, mo lau folauga faaleagaga. Vaai po o fea na e aga i ai lau folauga. Po le faigofie nei aso, agai mai le tiapolo e koso atu tatou i le la pito. Sau agaga leaga e faalavelave le tatou. Focus your eyes onto Jesus. Follow Jesus and obey Jesus. Therefore, you will bear much fruits in your spiritual life for God's glory. Ona Iesu. Amene. Faafetai le Atua i lau upu. O se feau na ave mo lou nuu Isaraelu, ia o se feau foi toe aumai mo matou. Faafetai lava i le maualuga o lou vaai mai mo matou nuu ese. Ua e faapipii mai matou o Isaraelu, fai o matou o tama fai lou Malo. Ia le Alii ia aoao maia le faafitauli na tiga i lou finagalo ia Iuta ma Isaraelu, e toe fafagu ai o matou olaga, aua matou te faatamala. O a mea matou te faia, fai mo lou viiga, aua matou te faoina lou viiga. Ia le Alii e, uluulu ma tafolau lou agaga i finagalo ma loto, matou faalogo i lenei feau, ia tapena matou, auā o lo o faatali mai lau faamasinoga, ia e te faamasinoina ai matou. Pe afai matou te teena oe, pe afai e le fua o matou olaga, Pe afai matou te ola pea i le agasala, ia alofa fai se isi uiga i o matou olaga. Manuia tele lau upu, manuia ia e faafofoga i lau upu lenei afiafi. Ia aemaise le susuga i le Faatonu ma lenei ofisa. Ia maua sau viiga Tama, mau le matou faatauvaa ona o lou suafa Iesu. Amene, amene. Soifua ia ma ia manuia.